Ema deskoñesidu tuda rahun mikrolete haat iha Vila Antiga, Baucau. Iha Baucau, motorista halo asaun greve tanba ema deskoñesidu tuda rahun mikrolete haat iha área Vila Antiga, Postu Administrativu Baucau, iha segunda-feira ne'e, mais ou menus tuku 6 lorokraik oras Timor-Leste. Portavós mikrolete Francisco Marques sente triste tanba ne'e husu ba autoridade seguransa atu buka tuir suspeitu sira. Akontese ne'e iha kareta haat mak ne'ebé mak hetan tuda husi iha área Kota Lama nian. Iha ne'ebé, parte ne'ebé? Iha parte, iha administradór postu ninia kantor oin, ou iha pousada nian. Koñese ema suspeitu sira? Suspeitu sira-ne'e, sira hotu-hotu mai ho falun oin hotu de'it. Maibé, sebelum atu akontese, sira konsentra hamutuk hotu iha pousada ne'e oin, hahú okos be pousada ne'e oin, mak foin ida-ne'e liu tiha 30 minutus hanesan ne'e, akontesimentu tuda kareta komesa mosu ona. Horisehik ne'e akontese por volta tuku hira? Tuku 6 lokraik. Ida ne'ebé ke estudante sira husi kafe nian, hamutuk ho SMK, sira sai ikus ona, tanba ne'e mak atu transporta fali pasajeiru sira atu bá fali área Kota Baru ne'e, foin hetan tuda husi kareta sira-ne'e. Rezulta ema ruma ka ne'e pasajeiru? Iha kareta ida naran ho naran Gaddafi, ne'ebé mak pasajeiru sira mak tuur iha oin hetan tuda kanek. Entretantu, Komandante Eskuadra Baucau Vila, Inspetur Polísia Daniel da Costa Freitas hateten, parte seguransa halo ona koordenasaun ho administradór postu no autoridade suku Bahu atu halo identifikasaun ba suspeitu. Hanesan komandante eskuadra, ohin ha'u koordena ho administradór postu, i ami-nia koordena para administradór postu mós ho ninia parte, nia sei uza mekanizmu oinsá maka sei koordena ho autoridade lokál suku Bahu i juventude sira ne'ebá para oinsá bele deteta autór sira-ne'e. I husi eskuadra, hanesan komandante, ha'u orienta ona ha'u-nia OPS para atu bá koordena juventude sira, ketua juventude, autoridade suku, ou aldeia, i ha'u mós sei koordena ho ita-nia fontes de informasaun sira ne'ebé ita iha ligasaun para atu buka tuir suspeitu ne'e para ita bele enkamina ba iha investigasaun. Motorista sira sei kontinua halo asaun ida-ne'e hodi ezije ba polísia atu buka tuir no detein suspeitu sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.